Экстремаллӑ спорта юратакансем халӗ ҫӗнӗ спорт тӗсӗсене алла илме пултараҫҫӗ. Эрнене виҫӗ хут катинпа виндсерфинг федераци тренировкӑсем ирттерет. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Виндсерфинг – пара спорчӗ. Спортсмен хӑма ҫине тӑрса ҫил вӑйӗпе шыв ҫийӗн ярӑнать. Ҫил вӑйне кура пӗчӗк е пысӑкрах парӑс лартаҫҫӗ. Кайтингра вара парӑс вырӑнне ҫип ҫӗленӗ. Хальхи секцие 10 ача ҫӳрет. Вӗсем вунтӑваттӑран пуҫласа 18 ҫулччен. Чи ҫамрӑк серфер – тӑхӑр ҫулта. Ачасем эрнере виҫӗ хут икӗ сехет хушши шыв тӑрӑх ярӑнаҫҫӗ. Малтанах ҫамрӑксем кӗлеткене ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусен курсне тухаҫҫӗ, кайран теори пайне вӗренеҫҫӗ. Вара тин шыв ҫине тухма хатӗр. Спортсменсене ятарлӑ гидрокостюмсем тата гидропушмак кирлӗ. Ачасен тренерӗ Михаил Ананьев пӗлтернӗ тӑрӑх, парӑспа малтанах ҫӳреме ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесен ӑна шыв ҫинчен тӑратма йывӑр. Паянлӑха ачасем парӑс айӗнче ҫӳреме, ҫиле хирӗҫ тата ҫиле майлӑ кайма вӗренчӗҫ. Ҫак спортпа интереслекенсене кайтингпа серфинг федерацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫуллахи канӑва хаваслӑ та интереслӗ усӑллӑ ирттерме кашни ачан май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Антон Вовк.